makosana pofuna kukwanirisa lonjezo lake mtsogoleri wa mpingo wa ACG Shepherd Bushiri abweratu kuzalemba pa tsamba lonjezo la Facebook nekhuzana ndi lonjezo limenelo enabe kumafunsa kuti lonjezo lake ndiliti ndithu makosana tikutsatira bwino makamaka nyengo zimene apale ndi alongo ena ali ku dziko limene la South Africa akumana nazo paja kuli zionesero zimeneno nzika za dziko limene la South Africa zikuchitira anthu obwera situation yokhuzana ndi amalawi nezake ambiri tikuzitsata bwino kuti anthu anathawira m'makampu ngati pa Sherwood Durban kuja komanso posatira zimene zinachitika dzulo ziwawa zimene zinachitika dzulo madera ena tinaonanso kuti anthu ena athawira ku Pietersburg kumene achita kampo kumeneko dikira kuti boma komanso anthu akufuna kwabwino ngati mene alili mneneri Shepherd Bushiri athe kuwasamusa anthu amene akumabwerera ku Malawi. Awo tikatsata bwino mu nthawi imeneja makamaka mmene zinthu zimenezi zimapanga escalate aboma anazapempha anthu akufuna kwabwino kuti atathandizira makamaka ntchito imene yosamusa nzika zimenezi kuti zizibwerera kumuzi ku Malawi. Ndi tikatsata bwino nali pa 16 June chaka chimene cha 2026 pameneno mneneri amene Shepherd Bushiri anabwera kuzalembaso pa tsamba lake la mchezo la Facebook kufotokoza kuti azona kuti ati njira imodzi yofuna kuthandiza Malawi amene akuvutika ku dziko la South Africa posatira zionesero zimene zikuchitika kumeneko analonjeza zoti apeza mabasi okwana 10 kuti asamuse nzika zimenezi zikhale zikubwera ku Malawi. Izitu zikubwera posatira kuti aboma paja anakhala akupempha kuti anthu akufuna kwabwino athe kuthandizira ntchito imene yosamusa nzika kuti zikhale zikupita kumuzi ku Malawi. Komanso tinaona magayi amene nali pa Sherwood paja anachita kupempha kuita ndithu kupanga specify kuti a Prophet Shepherd Bushiri mutatiganizirako makamaka nkhani ya mayendedwe kuti tikhale tikubwerera kumuzi. Nde munthu wa Mulungu timadziwa bwino kuti ndokoma mtima nthawi zambiri amagwira ntchito zotamandika zachifundo atamvatu kudandaula kumeneko komanso kuona amene anthu akuvutikira anazachita kunazo kuti sangalolere kuti amalawi azivutika mwa njira yotero apanga chothekera ndithudi kuti anthu amenewo akhale akusamusidwa kumabwerera ku Malawi. Awo posatira zimenezi lero lino alemba pa tsamba la mchezo la Facebook a Shepherd Bushiri kunazo kuti masiku amenewa analikalikiraliki kusakasaka tonde kuti no basi zimenezo zimene analonjeza kuti zisamuse amalawi amenewo nde basi zake azipeza tithaso kuna chithunzi chimene chikusera pasikini pathopo basi zake ndi zimenezo akuti no zimene zikhale zikusamusa amalawi kuchokatu ku makampu a Sherwood ku Durban. Kuchoka pamenepo akunena zoti basi zina ndi kuti no zipita ku Pietersburg kuti no zisamusenso amalawi ena kumeneko akhale akubwerera nawo kumuzi. Nde apitiriza kufotokoza kunena zoti mbasi mmenemo aonesesa zona kuti muliso anthu asachipatala kuti akhale akuthandizira nkhani zokhuzana ndi umoyo wa anthu amenewo akhale ali munsewu kumabwerera kumuzi ku Malawi akhale zona kuti akulandira thandizo patakhala zoti zina zake zavuta paja ambiri tikutsatira bwino amene zomakhalira munsewu umenemo anthu akanyamulidwa ena amapeza zoti azimayi oyembekezera amapeza zoti abereka ana ali munsewu chani penanso anthu amapeza zoti adwala kumene kutengeranso ndi ma conditions amene akumana nawo kumene ku dziko la South Africa makamaka makampu mmenemo mwambiri ndithu ma conditions ake ndosakhala bwino. Isanzo ndi mmene kulili ku Pietersburg tate ntingonako ka footage aka ndi mmene palili pakampu penepo kena kuti pilizi ndi nkhani. Kuno ndi ku Dar es Center. This is Comrade Shampoo. Amene ndikulankhula pano koma ndi ku Dar es Center amene kwazazana amalawi amene athamangisidwa dzulo kumasukwane ndi madera ena around Pietermaritzburg. So this is the situation here in Maritzburg. This is the place amene kuli ngati kuti chinyumba chimene cha masipala chimene chinapangidwa bandoli angowapempha kuti mwina apezeko mpumulo anthu kunoko ndithu zikomo kwambiri. The situation imene lili kuno kumaliso anthu adakabwerabe kukampu kunoko. Chabwino taona pamenepo chiona kuti building chonena kuti chinasiya kugwira ntchito kalekale then anthu apempha kukhala pamenepo tamvaso amene akufotokozeramo ka footage kameneko. So ma conditions ake ndosakhala bwino timonanso amene zimakhalira pa Sherwood ma conditions ake ndosakhala bwino anthu apeza kuti agona pa mphepo chani then mmene nyengo ilili makamaka kutheba kunde utino pa nyengo sili bwino uno ndi chifukwa aganizira zinthu ngati zimenezo. Ndeno potengera ndi uthenga umenewo apitirizaso kufotokoza kunena zoti basi zimenezo zoti azipezako dziko la Malawi zikona kuti azipeza
kupeza kudziko limene la South Africa tithaso kuona ma registration number ake ndekuti ndi a dziko limene la South Africa. Ndeti uzakale nkhani zake kuti polipira ndalama zake ndekuti sakulipira m'makwacha akwena kulipira m'madollars kapena kugwiritsa ntchito foreign currency yake imene nkhani zake zikuyendera. Ndi a Prophet Shepard Bushiri akunena kuti iwoto anali ndi chikonzero choti apeze basi zopitirira zimene analonjeza zija paja analonjeza basi zokwana 10 komano chikonzero chawo ndikuti adaona ndi mmene condition ya anthu ilili anaona zonena kuti atha kuonjezera basi zina kuti zithandizire ntchito imene komano chimene chikuvuta akunena zoti forex ndi imene yavutako dziko la Malawi yoti nomwina anakatha kupeza basi zochuluka kuti zinyamule amalawi amenewa kumabwera nawo kumuzi. Ndi of course akunena zonoti akuyesa kulumikizana ndi amabanki osiyanasiyana kuti mwina atha kuthandizira makamaka nkhani yokhuza ndi forex lino ntchito imene itheke asakesake basi zina zonjezera lino zipitirize kusamusa nzika zimenezi. Paja tikatsata bwinobwino data makamaka imene afotokoza aboma patakali pano potengeranso ndi budget yawo imene amalemba makosana amene waboma amasanena zonena kuti anthu amene afuna kusamusidwa kudziko limene la South Africa akubwera kumuzi ku Malawi ndekuti ndokwana 15,000 ndipo potengera ndi budget yawoyo iwo amazakamba zonena kuti pafunikira ndalama yosachepera 24 billion Malawi kwacha mwino ndithu anayigawa magawo ngapo. Of course budget imeneyo PDF yake ndi chithunzi chimene chikusewera paskini pathupo imene ndithu ayipanga split bwinobwino mmagawo ngapo pamene akufotokoza akunena zonena kuti 16.8 billion Malawi kwacha ndi imeneyo agwiritsa ntchito kupanga haya basi zimenezo kapena akunena zoti transport ndi imene akhale akugwiritsa ntchito ndalama zimenezo zokwana 16.8 billion Malawi kwacha. Komanso ikufotokoza kuti 1.1 billion Malawi kwacha ayipanga allocate kuti ndi achakudya shelter komanso social support. Azapanganso allocate 2.4 billion Malawi kwacha ndalama imeneyo akuti yothandizira timu yopanga coordinate ntchito imene yosamusa nzika za dziko la Malawi. Paja timadziwa kuti makhala allowances magayi amene ajali pa ground kaya mayendedwe ndi zina zotero. Kuchoka pamenepo ndikutinso apanga allocate 4.2 billion Malawi kwacha akunena zonoti ndiyopangirano manage kumakampo ku dziko lija la South Africa. Ndi timadziwa kale kuti kumene kucha anthu afunika kudya tingoti mwachidule wofeya ya magayizi kumene kucha. Paja tinaona pakati pakuti amafika sobo amaphika mmemo magayizi chani zoti mwina zakudya sizimakwanira paja zakudya zambiri ndikuti zimachokera kwa anthu akufuna kwabwino ndi amene amathandizira kuchoka ku dziko lija la South Africa akuthandizira kuti magayizi amene azikhala akupeza chakudya. So zinthu ngati zimenezo ndi zimeneno aboma akunena zoti azipanga kata mu budget imeneyi kapena kuti azipanga allocate mu budget imeneyi yamikireso kwambiri mneneri amene Shepard Bushiri makamaka pamenenso kwabwera ripoti kuti magayizi pa Sheldon Campo site kumene kuja ku Durban akunena zonena kuti asiyatu zija zophika mmemo chifukwa chonena kuti apanga facilitate kuti magayizi akulandira chakudya kumene kucha akakonzera chakudya bwinobwino sakuvutikanso kuti mwina ma shortfalls chani. Tiyamikire ndithu a Prophet pa ntchito zachifundo zimene mukuonesa tinene kuti ntchito zachifundo zimene mmakhala mukugwira ku dziko la Malawi. Ambuye ndithu apitirize kukudalisani makaso potengera kuti kuthandiza sizimatengera kuti munthu kuli ndi zambiri. Timazindikira kuti ku dziko la Malawi anthu ena ndithu ali ndi chuma chambiri komano alibe mtima othandiza ngati mmene mmachitira inu a Shepard Bushiri. Ambuye ndithu apitirize kudalisani. Of course tikasatiranso magayizi pamene paja amazakamba nkhani yonena kuti afuna boma liwathandize aliyense ndi 1 million Malawi kwacha akafikatu ku Malawi. Ate ntuneko ka footage kameneko kamene magayizi amene amakhala akuyankhula zimenezo kana kuti malizeni nkhani. These things must end now. No one must give money to any officials here. We are here already struggling. We lost a lot of properties. And we don't know what we're going to do once we arrive in Malawi. I want to take this opportunity as well. As we arrive in Malawi, government must at least support these people with 1 million each person. Chabwino taona komanso tamva amene akuyankhulira m'busa amene kula ameneyo amangozika zonati m'busa makamaka pa kampu imene yapa Sheldon akuti afuna boma liwathandize ndi ndalama yokwana 1 million kuti atakhala ndi poyambira makamaka pamene afika kumuzi ku Malawi. Awo ndikatsala bwinobwino makamaka potengera ndi ma narratives amagaya boma mbuyomu a Justin Saidi anazakambapo pamene gulu loyambirira kuchoka ku dziko la South Africa kufikatu ku Malawi kukamuzu stadium kuja ankazayankhula kunena zona kuti apanga allocate ndalama ku bungwe lija limene likudziwika zona kuti
madefu. Ndalama zimenezo ndizonena kuti anthu amenewa akakhale ndi access yobwereka nkumapangira ma business kuti miyoyo yawo ikhale kusintha. Lero sitikudziwa kuti access imeneyo magayizi amenewa apasidwa makamaka pamene afika kumuzi ku Malawi. Papaja anafotokoza ndithu kuti ayipanga allocate ma constituency onse across Malawi 200 chakuti anthu akhala akapanga access ndalama zimenezo. Lero tikupempha kuti mwina abomawo apanga njira yona kuti magayi amenewa azitha kukhala ndi access bwinobwino yobwerekatu ndalama ngati zimenezo. Ayi mmene monkhani zake ni mmene zikuyendera. Chachikulu ife kwathu nkuyamika makamaka kwa mneneri Shepherd Bushiri chifukwa cha ntchito imeneyi. Nkuthekatu makosana muli maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikufotokoza kunena zona kuti mneneri Shepherd Bushiri wabweratu kuzalemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook kunena zona kuti basi zija zimene analonjeza kuti zikhala zikunyamula Amalawi azipeza basi zimenezo, ndipo akusakasaka ndalama zakunja zina kuti aonjezere kuti apezenso basi zochuluka. Ati maganizo amenewo tinawo titha kufotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.